Добры дзень. Калі амерыканскі амбасадар вернецца ў Менск, што могуць зрабіць Злучаныя Штаты Амерыкі для абароны незалежнасці Беларусі? Ці адкрыла расійская прапаганда беларускі фронт? Гэта мы абмяркоўваем з маім калегам Юрыем Дракахрустам і дырэктарам «Рускай свабоды» Андрэем Шарым. Таксама у сённяшняй праграме. Голас народу. Злучаныя Штаты — сябра ці вораг Беларусі? Апытанне ў Менску. Ну, друзья, конечно, мы со всеми дружим, мы дружелюбная страна, мы дружим со всеми. Голас эксперта. Амерыканскі аналітык Брайан Уітмар пра магчымую рэакцыю Вашынгтону на прапанову Менску нармалізаваць дыпламатычныя адносіны. Скажам шчыра, Злучаныя Штаты не будуць вайсковай сілай бараніць беларускую незалежнасць. Голас свабоды, па-беларуску з Вінцуком Вячоркам. Відэонарысы пра нашу мову ў дзяржаве і грамадстве. Сёння пра слова «прысябрыць». Ад чаго паходзіць слова «прысябрыць»? Сябар, друг. Пры да сябе. Міністр замежных справаў Беларусі Уладзімір Макей пацвердзіў, што Беларусь вядзе перамовы са Злучанымі Штатамі аб аднаўленні ўзаемнай дыпламатычнай прысутнасці ў поўным аб'ёме. Юра, чаму гэта ініцыятыва ўзнікла менавіта цяпер і звязаная яна нейкім чынам з канфліктам Лукашэнкі з Расіяй, як, ну, пра што многія аналітыкі ўжо пачынаюць гаварыць? Думаю, что, конечно, связано. Ну, скажем так, это ў пэўным сэнсе і выпадкова, таму што бакі пакрысе, потихоньку, так бы осторожно сближались даволі давно. Фактычна сближение пачалося з 2014 года, з вайны в Украіне. За гэты час у Вашынгтоне пабываў намеснік міністра замежных справаў Алег Краўчанка. У Менску вот напрыканцы мінулага года быў памочнік дзяржсакратара ЗША Уэс Мітчел, он сустракаўся з Лукашэнкам. Так што бакі як бы да гэтага ішлі, і гэта магло адбыцца ў любы момант. Але з іншага боку, я думаю, што вы маеце рацыю ў сваім пытанні, што так, вот гэтая заява — это была пэўная дэманстрацыя Маскве на яе, так сказать, інтэграцыйны наступ. А гэты наступ, як мы бачым, працягваецца. Вот на гэтым тыдні выступіў спадар Сілуанаў, намеснік прэм'ер-міністра Расіі, Сяргей Лаўроў выступіў таксама з тлумачэннямі, што надо нам все ж таки аб'ядноўвацца там у грашовай, падатковай, іншай сферы. То есть вот это як бы ціск ідзе, а з іншага боку Беларусь дэманструе, што, ну, в прынцыпе, як бы Москва не адзін свет в акенцы, як той казаў, в этом свеце і ёсць іншыя сілы, акуратна, прыгожа, так бы мовіць, але все ж таки гэта дэманструе, што яна в этом двубоі, в этой спрэчцы здавацца не збіраецца. Андрэй, ну вось цяпер перамовы ідуць, пра намеры заяўлена. Калі сапраўды ў поўным аб'ёме адновяцца дыпламатычныя адносіны Беларусі і Злучаных Штатаў, якой можа быць рэакцыя Масквы? Ну, мы згадаем, пазалетась Расія запатрабавала істотна зменшыць штат амбасады ЗША ў Маскве, ну, але там все роўна сотні чалавек працуюць. У Беларусі да вот этого всяго, до 2008 года было 35 чалавек, потым 5, цяпер 7. Ну, вот, напрыклад, я так прадказваю, што, магчыма, на расійскіх тэлеканалах прагучыць тут: Беларусь, ЗША ў разы павялічвае, значит, сваю прысутнасць дыпламатычную ў Менску. Так, ну, это нароўню ўжо як танкі НАТО пад Смаленскам. Вот якая будзе рэакцыя прапагандыстаў, ну і якая будзе рэакцыя Крамля? Ну, она уже есть, эта реакция. И кажется сейчас, что она в первую очередь относится к экономической сфере отношений между двумя странами. Юра верно обратил внимание на заявление Сергея Лаврова, который выразил сожаление, разочарование тем, что интеграционные механизмы развиваются недостаточно быстро, нет возможности сделать то, что предполагают подписанные между Москвой и Минском документы. А сейчас вот я, когда готовился к передаче, я видел заявление посла московского в Беларуси Михаила Бабича, который конкретно уже говорил о том, сколько Россия теряет от того, что Белоруссия не выполняет свои обязательства и по подписанным документам, и, главное, по борьбе с контрабандой и реэкспортом продукции через белорусскую территорию. Понятно, что это всем было известно, и до поры до времени на это закрывали глаза. И сейчас кажется, что асимметричная реакция Кремля, она будет как раз про экономической точки зрения, то есть за политическая свобода мысли и желание развивать отношения с Соединенными Штатами Лукашенко может поплатиться деньгами. И понятно, что эта удавка может быть довольно болезненна для минского руководства. И поэтому отчасти с Юрой я бы не согласился в том, что У Беларуси есть очень сильные карты в этой игре. Ну, я бы сказала, што расплошчваецца грашыма ён яшчэ і да гэтых заяваў пра аднаўленне дыпламатычных адносінаў. Дастаткова згадаць вот это падатковы манеўры расійскі, які вельмі моцна Ну, вот вы знаете, я сейчас о чем подумал. Это нам кажется, что события развиваются именно в такой последовательности. То есть сначала это обострение в отношениях России и США, потом это вот этот шум, поднятый Кремлем по поводу недостаточной степени интеграции двух соседних стран, и потом решение Минска о возобновлении или там обновлении статуса посольства. Ведь могло бы все быть и не так, последовательность могла бы быть другая. Я совершенно не исключаю, что в Кремле могли знать о том, что Госдепартамент планирует расширить свое присутствие в Минске, и таким образом, может быть, эти шаги были предприняты по вот этим новым трениям и Путиным, и Лавровым, и Медведевым, уже понимая, что американцы будут свое присутствие в Минске увеличивать. Мы же не знаем, что там спецслужбы как работают, поэтому может быть и по-другому. Цалкам магчыма, но вот а якой бачыцца магчымая расійская рэакцыя амерыканскаму эксперту Брайну Уітмару? Давайте паслухаем. Лукашэнка па сутнасці разглядае свае дачыненні з Пуціным як бізнес. Пуцін плаціць Беларусі за тое, каб мець яе саюзніцай. Але Пуцін бачыць гэтыя дачыненні інакш. Ён разглядае іх у тэрмінах імперыі. Расія не ўспрымае Беларусь як незалежную дзяржаву. І Пуцін хоча любымі сродкамі ператварыць Беларусь у працяг сваёй вайсковай акругі. І тут нічога не зменіцца, што б не рабілі Злучаныя Штаты. Так што ў гэтым сэнсе я не думаю, што аднаўленне дыпламатычных дачыненняў будзе мець на гэта нейкі ўплыў. Не будзем забываць, Злучаныя Штаты мелі паўнацэнныя дыпламатычныя дачыненні з Украінай, і мы бачылі, што там адбылося. Патрабаванне скараціць колькасць амерыканскіх дыпламатаў у Менску ў 2008 годзе было рэакцыяй на пакет эканамічных санкцый, уведзеных тагачасным прэзідэнтам Джорджам Бушам. Потым гэтыя санкцыі скарачалі, замаражвалі іх дзеянне, але яны дагэтуль існуюць. Вот нашыя калегі пабудавалі графік, як дыпламатычная вайна паміж Злучанымі Штатамі і Беларусю адбівалася на таваразвароце паміж краінамі. Давайте паглядзім на гэты графік. І, Юра, я хацела вас папрасіць пракаментаваць яго, патлумачыць асноўныя пункты. Ну, гэты графік насамрэч вельмі просты. Да 2006 10 году рос таваразварот, экспорт Беларусі складаў прыкладна такі ж памер, як і імпарт са Злучаных Штатаў, дзесьці 300-400, у лепшы на піку, мільёнаў даляраў. А потым сёмы, восьмы год — обвал, прычым спачатку обвал удвая, потым яшчэ ніжэй і практычна да нуля. І толькі дзесьці ўжо ў 10-х годах ён паціхоньку пакрысе стаў выпаўзаць дзесьці на 100 мільёнаў даляраў, і ўжо напрыканцы, вот у апошнія гады, там, ну, по 200 он стаў. Прычым цікава, што в этом сэнсе амерыканскі імпорт увесь час практычна рос. Як бы што, як можна патлумачыць эту траекторыю? Санкцыі былі сур'ёзныя, ну, па беларускіх мерках. Фактычна весь імпорт з Белнафтахіма быў заблакаваны, і, ну, значная частка просто выпала фактычна. Але, з іншага боку, тое, што амерыканскі імпорт рос, паказвае, што, ну, Беларусь, в принципе, афіцыйны Менск як бы пакідаў дзверы адкрытымі, то есть блакаваць амерыканскі гандаль як бы гэтага не рабілі. Хаця, ну, трэба уяўляць сабе аб'ёмы. Вот они на графіку бачны: 200-300 мільёнаў даляраў. Это, дарэчы, тое, што ў гэтым годзе Беларусь страціць ад расійскага падатковага маневру. Вот весь як бы экспорт Беларусі ў Амерыку ў лепшыя гады, ён складаў вот прыкладна вот такія страты. При тым, что, скажем, гандаль з Расеяй, ну, это десятки мільярдаў. Вы, Юра, згадалі ўжо пра візіт памочніка дзяржсакратара Уэса Мітчэла. Я вот хацела звярнуць увагу на ягоную заяву. Ён сказаў: «Нацыянальны суверэнітэт такіх краінаў, як Украіна, Грузія, нават Беларусь, гэта мур супраць расійскага неаімперыялізму». Вот, Андрей, калі б Злучаныя Штаты захацелі, як вот гэты мур яны маглі б падмацаваць? Но грошы на яго даць, так, Лукашэнку, дыктатар, нельга даць зброі, дык вайны няма, загадаць. Пуціну так спыніць інтэграцыйныя заляцанні. Ну, не загадаеш Пуціну. Дык як вот з гэтым мурам, як яму дапамагчы быць, Ладно, стаяць? это вопрос, конечно, к помощнику госсекретаря США, не ко мне скорее. На который он не даст Который он отказ. не даст ответа, Публично, да, вероятнее принамсі. всего. Но мне кажется, что возможности для маневра на самом деле не очень велики. И похоже, что то, что сейчас происходит в отношениях между Минском и Вашингтоном, это ровно то, что и является вот превращением в реальность обещаний помощника госсекретаря, поскольку, ну, дипломатический статус повысили, ну, какие-нибудь гражданские контакты, какие-то дипломатические, политические заявления. Может быть, если дальше это продолжится, что-нибудь в обмен на какие-нибудь там освобождение условно политзаключенных или что-нибудь еще, открытие каких программ помощи. Но понятно, что верно Юра говорит, экономические объемы столь малы, что говорить о том, что даже если они в разы увеличатся, это ничего не решит. Мне кажется, скорее Беларусь рассматривается Вашингтоном как такой не главный, но, конечно, существующий игрок. Вот в более широком контексте Польша важна. Если, например, американцы выполнят свое намерение и действительно откроют там крупную военную базу, что, очевидно, сразу спровоцирует новый раунд переговоров между Минском и Москвой о том, не открыть ли военно-воздушную базу российскую в А Беларуси. может, и не военно-воздушную. А может, и не военно-воздушную, а может, вообще сдвинут там, а может, еще как-то интеграцию каким-то образом увеличивать. Тут, мне кажется, вот этот пасьянс, он как-то поверх головы Беларуси. Я не хочу сказать, что эта страна не важна, но, тем не менее, собственно, маневров, учитывая характер режима Лукашенко, у администрации Трампа не так много. Поэтому будем ждать реакции Вашингтона. Андрей, а грошы? Ну, я не вижу, Юрий, ну по каким каналам и за что называется? МВФ. МВФ. Ну, не знаю. Может быть и так, но понимаете как, мне кажется, что столько, сколько дадут, если дадут Беларуси американцы, столько отнимут русские. Может быть, такая Хорошо пропорция. сказано. Хорошо сказано. Журналістка Энн Эпплбаум недавно напісала ў Вашынгтон Пост артыкул, у якім яна прагназуе, вот я цытую, што за апатычнае стаўленне да плянаў Пуціна наконт Беларусі Захаду давядзецца заплаціць. Ну вот як выйсці з той апатыі? Давайте паслухаем Брайана Уітмара. Эн Эпплбаум мае рацыю. Ёсць шмат паведамленняў, якія паходзяць з Масквы, якія даюць зразумець, што Пуцін і яго найбліжэйшае атачэнне разглядаюць ідэю гэтак званага аншлюсу Беларусі вельмі сур'ёзна. І калі гэта сапраўды так, то сапраўды няма ніякага простага рашэння. Бо, скажам шчыра, Злучаныя Штаты не будуць вайсковай сілай бараніць беларускую незалежнасць. Што ЗША і іх саюзнікі могуць зрабіць, дык гэта ўзняць кошты расійскай інтэрвенцыі ў Беларусь. Але я магу сказаць, што гэта праблема бяспекі, якая вельмі сур'ёзна ўспрымаецца не толькі ў Вашынгтоне, а ва ўсіх заходніх сталіцах. Ну, а давайте цяпер перанясемся на вуліцы Менску. Злучаныя Штаты — гэта сябра ці вораг Беларусі? З такім пытаннем нашы карэспандэнты звярнуліся да мінакоў. Сябры, конечно. А чаму? Не знаю, просто культура такая. Добрая культура вам падабаецца? Да. А чым гэтая культура, можа быць, падабаецца? Они добрые, хорошие. Сябры. А чаму? Так а чему? Санкции нам не делали, ничего нам не вредили, все нам добро. Будзем сябраваць з імі надалей? Конечно. Сябры. А чаму? Чым яны нас сябры? Потому что, Падабаецца? Да. А чым падабаецца, можа быць? Хорошее место для жизни. Хацелася б з'ехаць? Да. А Меня не чаму? выгонят из Беларуси после этого. Не, не павінна, многие хочуць. Да, ну, хотелось бы, там условия очень хорошие и комфортная жизнь там, на самом деле. Сябры, зразумела. А чаму ворагі? Вось. Няма наогул што дзеліць, таму сябры. Ну, друзья, конечно, мы со всеми дружим, мы дружелюбная страна, мы дружим со всеми. Кто к нам с душой, пожалуйста, приходите. Мы всем рады, но лишь бы душа была открыта. Пожалуйста. А чаму некаторыя іх баяцца? Кажуць, вот американцы, демократы, страшные. Да никто не боится, кто вам такое сказал? Ни в какие рамки. Они нас давят, давят. Чем мы виноват перед правительством Америки? Чем мы? Ну, российские люди, белорусы там и прочее. Вот где подхалимство, где можно нас куснуть, там Америка первая. Грабила всю жизнь, весь мир. Потому и богатая. Ну, ось, такое пытанне, натуральна, не рэпрэзентатыўнае. Ну, але як з яго вынікае, для большасці апытаных Амерыка — сябра для Беларусі. Ну, а якія вынікі больш прадстаўнічых апытанняў, Юра? Ну, ведаеце, тыя, што вот я бачыў, это дзесьці пару гадоў таму, больш свежых не бачыў, они ўсё ж таки адрозніваюцца. То есть там дзесьці каля 50% казалі, што все-таки Америка — это вораг, а дзесьці, ну, 20 сказалі, што сябра. То есть прапорцыі іншыя, хотя не будем забывать, что это апытанне ў Менску. А ў Беларусі есть і малыя гарады, і вёскі, а это таксама Беларусь. Это з аднаго боку. З другого боку, цікава, што вот тады, калі было 50, ну, скажем, Беларусі, да, а у России было 80. Это быў пік увогуле, вот пік антыамерыканізму абсалютна шалёны. Хаця з іншага боку, вот гэтыя там 50% беларускія, як бы, они насамрэч хітрыя, они вельмі как бы ідэалагічна матываваныя. Вот хто вам Америка? О, вораг. А как вы ставитесь, да, вот, американцам? А, ну, нормально. И там уже 50% будут за американцев. Немало таксама дзесьці, нават як да краіны. Да, умоўна кажучы, наукі, калі задавалі пытанне, вот американская наука, о, класс, конечно. Голливуд, класс. Так чем нам Америка вораг? А, ну, все ж таки вораг. Вот. Так что вот ситуация, вот я бы сказал, она такая даволі складаная. Ну и я не выключаю, что я кажу про апытанні 2 гадоў таму, а за 2 гады гэтае стаўленне магло і памяняцца. Андрей, а які ўзровень антыамерыканізму ў Расіі цяпер? Наколькі ён высокі і ці самы ён высокі вот за такую найноўшую гісторыю Ну, расійскую? у меня вот под рукой исследование Левада-центр последних 2 лет, и уровень антиамериканизма растет, и в конце прошлого года он превысил 50%. Это количество респондентов, отвечавших на вопрос так, что они плохо или очень плохо относятся к Соединенным Штатам. 53% — это данные на осень прошлого года. А тех, кто хорошо относится, 34%. А 2 года назад, в начале 2017 года, были проценты чуть ниже, в районе 47% плохо относились или очень плохо относились, ну и там на пару процентов больше относились хорошо. А хуже общественное мнение российское относится только к Украине, а на другой стороне этого рейтинга находится братская Белоруссия, соответственно, там, значит, пока еще не подвергнуто сомнению положительное отношение россиян к населению Белоруссии. Конечно, во многом это цифры, индуцированные пропагандой и заявлением государственных политиков. В социологии больших цифр это всегда работает, и тут нет даже смысла заниматься разбором причин, по которым люди так относятся. Юра верно сказал, относятся просто потому, что относятся. Но эти цифры будут расти. В общем, антиамериканизм для российского населения с его имперским типом сознания — это такая латентная штука, он присутствовал всегда. И я даже помню, что период перестройки, если не изменяет мне память, уж самые такие вот на нашей жизни отношения, розовые отношения, да, Советского Союза или России и США, около трети относилось все равно негативно к Америке. То есть, в общем, пропорция была другой. То есть чуть более половины населения относились хорошо и чуть более трети плохо. Вот сейчас это все перевернулось. Ну и судя по ярости той пропаганды, которая царит сейчас на российских государственных каналах, и тональности заявлений российских политиков, тенденция меняться не будет. Ну, вот я хацела прыклад такі прывесці: 2001 год і у верасні вялікая трагедыя ў Беларусі. Я карэспандэнтам была ў Менску і выйшла вот, ну, літаральна менш за суткі прайшлі ад катастрофы, выйшла пытаць людзей вот, в самом цэнтры Менску, і вот процентов 80 апытаных сказалі: «Самі вінаваты», і нават, ну, спачування не выказалі. Не магу судзіць, наколькі, як бы, меркаваць, таксама не рэпрэзентатыўнае, як бы, пытанне было, але яно мяне тады вельмі моцна уразіла. Але давайте вернемся да тэмы сённяшняй нашай размовы. Ну вот цяпер гаворыцца всяго толькі пра нармалізацыю адносінаў паміж Беларусю і Злучанымі Штатамі, ну, пра такое аднаўленне статус-кво. Але бакі могуць пайсці і далей. Наколькі далей? Вот Александр Лукашенко раней у размове з прыгаданым прадстаўніком Дзярждэпартаменту Уэсам Мітчелам гаварыў: Если мы с вами продвинемся в наших отношениях, я вам обещаю, что белорусы у вас будут самыми надежными, честными и искренними партнерами. По крайней мере, если мы договоримся, и если белорусы что-то вам пообещают, даже в ущерб себе мы это исполним. Ну і што, Юра, могуць зрабіць беларусы нават на шкоду самім сябе? Што яны такое могуць паабяцаць і выканаць, як вы? Ну, вот як тлумачыў і Андрэй, і Брайн, Амерыка не так шмат можа зрабіць. Але па сутнасці і Беларусь таксама не можа шмат зрабіць. Ну, Лукашэнка можа, умоўна кажучы, крышачку змягчыць, скажем так, палітычны рэжым, там, даць магчымасць каким-то журналістам нармальна працаваць, якія это пазбаўлены, не ладзіць там чарговых справаў БелТА і ўсяго іншага. Ну, можа памяняць неяк выбарчы закон чуть-чуть, вот так вот, чтобы показать, что мы робім тое, что трэба. Хотя в этом сэнсе як бы все будуць разумець, что прынцыпова нічога не мяняецца, это застаецца аўтарытарны дыктатарскі режим. Это з аднаго боку. А з другога боку, ён можа рабіць, в принципе, тое, што ён прыкладна і робіць. І в этом сэнсе, ну, як бы жесты з боку Злучаных Штатаў — это часам, ну, як бы пахвала за тое, што он робіць, і ці дакладней, таго, чаго ён не робіць. Ён не ўстае цалкам фарватар расійскай палітыкі адносна, скажем, Украіны. Ён не прымае, скажем, тую ж базу. Он зараз, ну, можна казаць, добра, кепска, прыгожа, не прыгожа, но он б'ецца все ж таки супраць гэтага інтэграцыйнага наступу. Ён же не кажа: «Да, класс, завтра введем русский рубль». Он этого не гаворыць. І пакуль ён гэтага ўсяго не робіць, ну, в этом сэнсе, як бы это, прынцыпе, тое, у чым зацікаўлены і Злучаныя Штаты таксама. То есть ён абараняе незалежнасць сваёй краіны, так, як ён ее разумее, дыктатарскай краіны на чале з ім дыктатарам, але ён абараняе незалежнасць, і в этом зацікаўлены Злучаныя Штаты, пра што вот спадар Мітчел і сказаў. А, Юра, ну, на гэтым тыдні вот была вельмі значная дата для адносінаў Беларусі і Амерыкі. 25 гадоў таму, чвэрць стагоддзя, прэзідэнт Клінтон наведаў Менск. Это быў адзіны пакуль што візіт прэзідэнта Злучаных Штатаў у Беларусь. Вот у шэрагу гэтых абяцанняў ці плянаў, ці ўсяго, ну, нават неяк праглядаецца хаця б размова пра просьбу, арганізацыю, думкі, перспектыву на візіт прэзідэнта ЗША у Беларусь. Не, ну, я думаю, что это ўвогуле нереально в бліжэйшыя шмат гадоў. Апрыорі кажучы, тэарэтычна кажучы, магчымы можа быць, наадварот, візіт Вашынгтона. І в этом сэнсе гэта больш імаверна. Таму што, напрыклад, на мінулым годзе прэзідэнт Трамп прымаў у Белым доме прэзідэнта Назарбаева і прэзідэнта Мірзіяева. А ўж якія это дэмакраты, ну, поверьте мне, прыкладна такія ж, як Александр Григорьевич. Так што тэарэтычна это магчыма. Але, як мне вот казалі амерыканскія эксперты, у Лукашэнку на ілбе печатка «апошні дыктатар Еўропы». А ў іх няма, што яны там апошнія ці першыя дыктатары Азіі. Так што і з гэтым ёсць праблемы, нават калі, умоўна кажучы, Трамп быў бы і не супраць. Ну, Я добавлю так. буквально. Мне кажется, такой визит очень дорого обойдется в экономическом смысле. Я всю свою А, да, гну линию в том, что кран опять закроют из Наступствы з Москвы, боку Расіі, конечно, да, конечно. будуць вельмі дарагія. Ну, калі А Назарбаеву ж не закрываюць. Ну, там другие, это правда, но там другое соотношение экономической мощи. И, конечно, Казахстан так не зависит от России. Казахстан с его нефтью — это фактически равный партнер в определенном смысле. Там есть другие проблемы, там границы длиннющие, но там нет даже такой доминации русского языка, как в Беларуси. Там множество разных вещей. С Назарбаевым так себе не позволит вести Путин, как с Лукашенко. Поэтому, значит, не поедет. Ну, калі пра больш такія бліжэйшыя крокі, практычныя наступствы, то калі вот амбасады ЗША ў Менску і Беларусі у Вашынгтоне змогуць аднавіць працу ў поўным складзе? Давайте паслухаем прагноз Брайана Уітмара. Думаю, што аднаўленне дыпламатычных дачыненняў мае неблагія шанцы на поспех. Хоць тут цяжка прадказаць тэрміны. Аднак пры гэтым аднаўленне дыпламатычных дачыненняў — гэта лёгкая частка справы. Больш цяжкае пытанне, што будзе адбывацца з беларуска-амерыканскімі дачыненнямі наогул. І ў гэтым пытанні ў Вашынгтоне ёсць розныя меркаванні. Шмат хто наладжаны даволі скептычна, бо, прызнаемся, гэтае кіно мы ўжо бачылі. Кожны раз, калі дачыненні Лукашэнкі з Крамлём ускладняюцца, ён пачынае фліртаваць з Захадам, а пасля зноў кідаецца ў абдымкі да Пуціна. Іншыя глядзяць на справу значна больш прагматычна. Яны разумеюць, што Лукашэнка ніколі не будзе сябрам і што пад ім Беларусь ніколі не будзе дэмакратычнай дзяржавай, дзе паважаюцца правы чалавека. Але разам з тым, на жаль або на шчасце, ён галоўны гарант беларускай незалежнасці. І ў інтарэсах бяспекі Злучаных Штатаў, каб Беларусь не стала працягам расійскай заходняй вайсковай акругі, каб расійская вайсковая моц не перасунулася да межаў нашых саюзнікаў НАТО, Літвы, Латвіі, Польшчы, і каб Расія не атрымала магчымасці выкарыстаць Беларусь як пляцдарм, каб пагражаць нашым саюзнікам. І адзіны спосаб для Лукашэнкі даказаць Захаду, што гэтым разам у яго сур'ёзныя намеры, это ўжыць захады, каб гэтага не дапусціць. Андрэй, я хацела згадаць некалькі сюжэтаў расійскага тэлебачання. Вот такія зусім нядаўна былі. Вядучы расійскі прапагандыст Дмітрый Кісялёў у сваёй праграме гаварыў пра тое, што калі Беларусь адмовіцца ад саюзу з Расіяй, то, ну, Беларусі проста не будзе. На НТВ паказваюць сюжэты пра тое, як вот у Беларусі пераследуюць расейцаў. Пра што гэта значыць? Якія это сігналы? Каму гэтыя сігналы? Я думаю, что это такое базовая подготовка на всякий случай российской общественности на тот случай, если ситуация каким-то образом обострится, как считают это в Кремле. Дело в том, что мы говорили сейчас о социологии, эти цифры меняются не быстро, моментально они не изменятся. Поэтому российская пропагандистская машина, чутко реагируя на то, что происходит, мне кажется, и это видно, скажем, по развитию истории с Украиной последних там 5 лет, они готовят как бы сразу несколько таких направлений возможного давления на свою аудиторию по белорусскому вопросу, в зависимости от того, что может потребоваться. И тут явно прослеживается уже сразу несколько вот таких вот направлений. Первое, можно защищать русских в Беларуси. Во-вторых, можно говорить о том, что белорусские братья нас обирают и что они живут и кормятся за наш счет. В-третьих, например, можно говорить, этих мифов можно придумать несколько, например, можно говорить о том, что Америка точит зубы на польско-белорусской границе, и нам надо немедленно выдвигать своих, значит, бойцов вместе с белорусским братьям для того, чтобы защищать совместную границу. Вот какой из этих вариантов будет выбран, сказать довольно трудно, поскольку все это зависит от того, как развивается ситуация. Но мне кажется, что Кремль, конечно, сразу по нескольким направлениям готовится. Есть еще одно, например, такое. Например, можно сказать, что русские и белорусы – это единый народ. Там две ветви одного дерева, как мы это уже знаем. С украинцами это, даже несмотря на то, что Путин говорит о том, что это единый народ, это работает все не так хорошо, потому что все-таки языковые, другие отличия и даже уровень русификации Украины не такой, как в Белоруссии. А здесь, учитывая, что российская пропагандистская машина имеет на территории Белоруссии довольно большие позиции и действительно почти стопроцентно русскоязычное население, можно сказать о том, что вообще ничего не существует. На самом деле мы один народ, и давайте сейчас будем исправлять. Ну, не совсем, Андрей, все ж таки стопроцентно. Ну, почти. В значительной степени. Ну, не будем спорить, Юра, хорошо, не 100%. Ну, вялікая колькасць беларусаў глядзіць расійскія тэлеканалы. То есть это можно использовать любое из этих направлений, но поскольку пока не пришло время выбирать, какое направление, они вот сейчас и на всякий случай, как мне кажется, затевают такое наступление сразу на нескольких фронтах. А потом, я думаю, что, кстати, это понимают и в Минске, они внимательно следят за тем, что именно говорят, по каким позициям. Еще раз повторю, как мне кажется, что сейчас пока самое вероятное, что они будут делать, это давление, самое простое, что можно придумать, и самое безобидное, это давление на экономическом фронте, потому что можно сказать: вот цифры, вы у нас не доплатили то-то, вы нам должны столько-то. Это работает значительно лучше, чем такие вот исторические мифы, которым российское население вполне уже закормлено. Однако то, что информационный фон становится все более тревожным, с этим вообще нет смысла спорить. Дзякую, Андрэй. Ну, вот я яшчэ раз вярнуся да пытання, якое мы пачулі ад людзей на вуліцах Менску. І як вот вынікае з гэтых адказаў на пытанне аб стаўленні да Злучаных Штатаў, многія з іх разглядаюць Амерыку, ну, як сябра Беларусі. Пра сэнсы слова «прысябрыць» раскажа мовазнаўца «Свабоды» Вінцук Вячорка. Што значыць прысябрыць некага? Спытайма жыхароў сацыяльных сетак. Такое слово «прысябрыць». Что оно может означать? Не чулі ніколі. Не чулі. Но на белорусском такого слова именно я еще не слышала. Але як толькі патлумачыш, што гэта пра сеткі, праблемы разумення няма. Я прысябрыла Машу УКантакце. Что гэта значит? Ну, скорее всего, добавила в друзья. Не знаю, может быть, добавить в друзья. Ну, в смысле, ну, добавить, там, начать общение. То есть этот человек находится в списке твоих контактов, грубо говоря. Суразмоўцы адчуваюць і словаўтваральную матывацыю. А ад чаго паходзіць гэтае слово «прысябрыць»? Ну, сябар. Сябар, ну, это першае. Ну, если прысябрыць, то сябры. Ад чаго паходзіць слово «прысябрыць»? Сябар, друг. Пры да сябе. Добры разбор. Прыстаўка «пры» гэта і значыць набліжэнне, далучэнне. Прысябрыцца, прысябравацца — даўнія народныя беларускія словы. Прысябравацца значыць падсесці побач. Ужываецца ў беларускіх гаворках Віленшчыны. «Што ты тут да мяне прысябраваўся так блізка? Адсунься ж», — кажа хлопцу дзяўчына. Прысябрыцца ў значэнні падсуседзіцца у класычным беларуска-расійскім слоўніку Байкова і Некрашэвіча 26 -го году. Ужываць форму «прысябрыць» менавіта ў сацыяльных сетках прапанаваў беларускі філёлаг і паэт Юрась Пацюпа. Прычым ён зважаў на розніцу сяброўства рэальнага і віртуальнага. Можа быць, і адсябрыць. Ну а мы традыцыйна папросім перакласці слова на расейскую. Добавить в друзья. Добавили в друзья? Нет. Бальшыня так і казала. Чаму? Разгадка простая. В социальных сетях там кнопочка «Добавить в друзья». Значыць, карыстаюцца расейскім інтэрфейсам. А ці можна назваць гэтае дзеянне па-расейску адным словам? Подружиться. Ну, не знаю, как еще. Подружить, это, скорее всего, не то, что. Подружыць — это, напэўна, у рэале. Свести двоих, но, скорее всего, нет. Вы калі кагосьці дадаеце, як вы это называете? Если в социальных сетях, то добавил в друзья, если в жизни, то подружился, наверное. Прысябрыць некага не тое самае, што пасябраваць. Прысябрыць — гэта маё дзеянне. Я вырашаю, ці далучыць некага да кола чытачоў маіх запісаў. Прыкладам, у Фэйсбуку. Працягваем допыт. Як гэта на рускай мове сказаць адным словам «прысябрыць»? Я думаю, нет аналогов. Но если это в контексте социальных сетей, то это «добавить в друзья». Будет так, но одним словом вы не скажете. Сразу на ум приходят только какие-то иностранные слова. Такое, как зафрендить, наверное, но как-то я им не пользуюсь, потому что. Слово «зафрендить»? Нет, такого. Ну, слышал, конечно, но не пользуюсь таким словом. Па праўдзе, у сучаснай расейскай размоўнай мове слова «зафрендзіць» ёсць і нават увайшло ў новыя слоўнікі, але з нашых суразмоўцаў нікому гэтае слово не даспадобы. А зафрендить не говорит? Ну, я бы сказала, что это сленг. Ой, нет, мы, наверное, таким не Слышали, но не пользуемся. употребляем. А чаму? Не звучит. А просто именно это, ну, неблагозвучно, что ли, для нашего мозга не воспринимается. А вось пра беларускае слово «прысябрыць» ніхто не сказаў, што яно не мілагучнае. Зрэшты, тэма англіцызмаў у сетках, у інтэрнэт-прасторы шырэйшая. Той жа Насовіч сведчыць, што лайкі па-беларуску ругательства. І паходзіць ад слова, натуральна, лаяць, лаяцца, а для інтэрнэтнага упадабання, дальбог, лепш пасуе стыхійна ўзніклае слово «падабайка». То не боймася беларускай мовы у сеткавай, у віртуальнай прасторы. І напрыканцы адметны эпізод дыпламатычнай вайны, пра які калісьці распавяла колішняя дзяржсакратарка ЗША Кандаліза Райс дырэктару «Беларускай свабоды» Аляксандру Лукашуку. Пасля таго, як Аляксандр Лукашэнка ў 2008 годзе, ну, фактычна выслаў амбасадарку ЗША Карэн Стюарт, амерыканскі часовы павераны ўжо ўехаў у МЗС Беларусі, каб уручыць ноту аб закрыцці амбасады, ну і фактычным разрыве дыпламатычных адносінаў. Але Кандаліза Райс патэлефанавала паверанаму ў машыну і скасавала загад аб закрыцці амбасады. Потым яна патлумачыла: «Я не хацела апусціць амерыканскі сцяг у Беларусі». Такі кантэкст тых падзеяў, пра якія мы разам з Юрыем Дракахрустам, Андрэем Шарым думалі, спрачаліся, шукалі адказы разам.